Siapa in a deih tantan hun hong salmon hen ci-in ah ama khut sungah ap ni ei leh lungdam ei. Khutbetna tawh buak ni ei guai. A man thei tengin ah khutbetna tawh buak ni ei. Zan hal maw, vei khat ni maw, Pu Khual in ah hong hau in ah, nipi nitak ciang nang hun hong zang thei diam hong cih ciang kei hong i siam man, i pil man tawh hi leh pen, i siam man, i pil man tawh hi leh pen, pute khat zong nei lo, ahih hang Pu Khual in ah pantah nopna tawh hong sam ahih man pen lungdam tan in ah ka na sang hi. In ah tuni-a i kikup khop ding Pasian kammal Lai Siangtho kong pia ding ahih leh pen Luka a lian 2 a neu 7 na hi ding a, i thubulphuh in bang hiam cih leh Jesu suahnopna mun hi ding hi. Kipat ma in ah tomno cik khat thungetna hong nei ning. Itna sang pen tawh kin kote bek Topa Pasian, Topa nong itna le nong hehpihnate kisai Topa Pasian, tuni-ah Topa nangmah ni siangtho ni-ah Topa nitak hunah Topa online zom tungtawn Topa Pasian nangmah thu le la kammalte Topa Pasian pulak thei ding Topa hun hoih hun pha hun kilawmte nong ngahsak na ka nuam uh hi. Topa Pasian, tuni-ah Topa Pasian nangmah kammal ahi Luka a lian 2 a neu 7 bulphuh in ah Topa keimah muh le kamzang in ah nangmah Kha Siangtho thu hong ngen ding na hih man ka nuam hi. Hunte a kipat pan a laizang a tawp dongah nangmah Kha Siangtho hong ompih inla, nangmah kaihna urin suan dang muan dang nei het lo si na nga suan a thokik Nazareth khuami Jesu khat bek min suan thu hong ngen ning Topa aw. Ena, i thu lua i lut ma in ah December kha pen kum khat sungah kha 11 ni om in ah, tua December kha a tawpna kha pen ei tapidawte pen i lungdam deuh, i lungdam phat deuh. Ai, bang hang hiam cih leh December kha pen Sweet December kici. Bang Sweet December kici sese hiam? Ei tapidawte mawhna pan a hong honkhia ding Jesu, Topa Jesu hong suahna i phawkna kha, phawkna in ah i bawl kha ahih manin ah Sweet December kha, a khum December kha ci hi. January, February kha na bawl hiang pen Sweet January, Sweet February kici ding a, ahi zong December kha na bawl ahih man Sweet December a kici ahi zaw hi. In ah bang in ah Sweet December, a khum December kici hiam cih leh hih hun sungah tapidawte in ah mawhna pan a hong honkhia ding Jesu hong suahna i phawkna i bawl kha ahih man hi. Hih Jesu hong suah i phawkna kha a khum December kha ci hi leh ei mimal sungah, ei innkuan sungah Jesu hong suak leh pen, mimal sungah hong suak leh pen a khum nuntakna hi ding a, innkuan sungah hong suak hi leh pen kuan hi ziau lel ding hi. Tua ahih man Sweet December i cih mah bangin ah, a khum December i cih mah bangin ah, a khum nuntakna i neihna hiam, a khum nuntakna tawh ni a khum innkuan thak tawh i innkuante i lamna hiam, tua pen thupi ding hi. In ah hih bang hangin ah Lai Siangtho sung en suk lehang pen mawhna pan a hong honkhia ding Jesu a suah ni a suah kha pen kigelh lo hi. Hih Lai Siangtho sungah a gen ciang bek mah i thei a, ahi zongin bang hangin ah December kha na kibawl sese hiam cih leh thu um masate in ah Topa Jesu suah pawi na bawl lo a, ahi zongin AD 370 le, 337 le 352 kikal sungin ah hih Pope ahi Julius in ah Christmas Jesu suah na phawkna na bawl ding ci-in ah thukimna Pasian thungen a minthang mahmah hi Johan Chrysostom in ah hih pen hi thei lo ding, bawl huai lo hi ci-in ah nial ci-in ah na nial hi, na nial hi. Hih hun sungah pen bawl ding le bawl lo ding lang nih tawh a, lang khat, a lang khat lamah bawl ding, a lang khat lamah bawl lo ding ci hoih nih khen nih in ah nong kikhen a, bawl ding a cite in pen hong hanciam toto a, bawl lo ding a cite in ah bang bulphuh hiam cih leh Lai Siangtho sungah suahpawi a bawlte, a suahpawi bawl ni un ah a hoih lo piang hamtang hi na ci uh a, tua a thubulphuh in bang hiam cih leh a masa Pharaoh suah ni a tun ciangin ah Pharaoh in a suah ni na bawl a, Pharaoh i a moh bawlpa in ah sihna na thuakpa hi. A A nihna Herod suah ni na kibawl a, Herod suah ni na tuiphumpa Johan gawng na kitan hi, ci-in ah amau hih tungtawn ah Jesu suah pawi phawkna na, Jesu suah phawkna na pawi bawl huai lo hi, ci-in ah na nial uh a. Ahi zongin a langkhatte in ah suah pawi bawl ding hi hang, ci-in ah suah pawi bawl dingin ah nong hanciam toto a. AD 337 panin ah 351 kikal in ah kipsakna hong nei uh hi. Ahi zongin Jesu suah pawi, Jesu suah kha, Jesu suah ni pen Lai Siangtho sungah ciantakin ah hong kingen loh hangin ah Jesu suah ni taktak pen bang ni hiam? Ei mimal tungah tung kinga zaw hi ka cih nopna pen Lai Siangtho kingen lo hi leh pen a kithei lo hi a. Ahi zongin ah ei mimal sungah Jesu hong suah ni pen Jesu suah ni ahi zaw hi. Kei ka hih leh pen December 29 ni ka sungah Jesu hong suak a, Jesu ka sungah hong suah zawh kum nih a cin kum hi pah hi. Kei a ding pen hih Sweet December, December kha pen Jesu suah kha taktak mah hi. I thulu ah paisuk pah lehang, a masa in ah Jesu nu le pa en masa ding hang a. Jesu nu le pa i cih pen Joseph le Mary, a leitung nu le pa Joseph le Mary hi a. Jesu a minkhiatna ah Jesu pen hih Thuciam Lui sunga Mosi a zalaih pa Joshua tawh a minkhiatna uh na kibang a, honkhia pa cihna hi a. A zi Christ cih ciangin ah sa Pasian thathau nilh pa na kici hi. Joshua tawh a min a kibat zah khat in ah Joshua pen Pasian, Mosi tungah Pasian thukham na pia, thukham piakna pa Joshua in a za na laih hi. Jesu zong pen thukham nuai-ah piang kei hi. Joshua in a mite Kanaan gam na lutpih a, Jesu in ei amah um mite pen vangam nuntak tawntungna gamah hong lutpih hi. Hih Jesu i nu le pa en ding hi lehang Joseph nuntakna pen, Joseph pen Judah suan hi a, Mary ei le pen Levi suan. Hih Joseph nuntakna pen, amah pen a hi lo a, amah i nasep in bang hiam, amah i kivakna in bang hiam cih leh lettama i neu tung pan i theih sa hi a, lettama nasep tawh a kivak ahi hi. Ahi zongin Joseph in pen Pasian, nambat khatna Pasian um in ah Pasian kihta mahmah hi. Pasian um in Pasian kihta ahih manin ah Pasian in Jesu a khansuah ding, Jesu a khangkhiasak dingin ah Joseph pen na teel hi. Mary nuntakna tawm mah nungak, mawhna a nei lo, minsiatna, mindeina khat zong a nei lo nungak hi a. Amah pen thumang kiniamkhiat mahmah numei khat hi a, thu um mahmah numei khat. Vantung in a mi ah Mary kiangah nau na pai ding hi a cih tak ciang, Mary in pen na mang ziau hi, bang ci hiam cih leh kei pasal tawh omkhawm nai lopi, a siangtho hi ing a cihna pan pen amah le amah a siangtho hi ing kici ngam a in pen siangtho sitset cihna hi. Pasian vantung mi in ah nau na pai ding hi a cih tak ciangin ah kei Topa silanu hi ing, na cih bang hong piang ta hen. Topa silanu, silanu a cih ciangin ah a kiniamkhiat mahmahna hong kilang a, na cih bangin ah hong piang ta hen a cih ciangin a thuman mahmahna hong kilang hi. Mary pen Judah ten pen a ngeina vuah, pasal nei nai lopi nau a pai numei ahih leh pen suangdawh denglum ding cih ngeina na nei uh a, Thuciam Lui sungah en lehang. Ahi zongin Mary pen hih thute pen thei lua ding e, tel lua ding, tel mahmah ding. Ahi hang Pasian umin, Pasian muangin, Pasian thu mang i man, aman tua te ngeina khempeuh kihta lo in ah Pasian thu mah na zui zaw hi, Pasian thu mah na mang zaw hi. Joseph nuntakna en suk kal leuleu leng pen Joseph zong pen hehpihna nei, tua tak ciang a thumang mahmah pasal hi a, Tua tak ciangin ah bang ci dia, pumpi ki-ukzawhna a nei pasal khat hi. Bang hangin ah hehpihna nei hiam cih leh, Mary naupai hi cih a theih ciangin ah midang khawng le pen min siasak ding, min daisak ding, tua khit tak ciangin ah suang tawh deng lum ding na pia ding hi, na gen ding hi. Ahi zong Joseph in pen hehpihna nei ahih manin, hih Mary pen naupai ahih manin maksim ding. Maksim ding. Amah pen Mary a zi dingin ah zusawl kipia khin hi. Ahi zong aman maksim dingin ah na ngaihsun ziau. Min siasak, min daisak nuam le pen kingah hi. Ahi zong aman pen hehpihna nei ahih manin na maksim sawm ziau hi. Tua laitak ah Pasian vantungmi in bang ci hiam? Mary aw, hih Joseph aw, hih Mary na tenpih ding lunghimawh kei in. A sunga nau pen Pasian Kha Siangtho a na a paisak hi, na ci hi. Tua in aman pen hih tengah a thumanna hong kimu ta hi. Vantungmi in tua bang hong cih tak ciang aman thu na mang a, naupaisa ahi Mary pen amah tawh a pai hi lo napi in ah na tenpih. A thumna, a pumpi ki-ukzawhna koici bang na nei hiam? Joseph pen pumpi ki-ukzawhna hong neih manin ah, pumpi ki-ukzawhna hong neih manin ah Mary naupai cih thei ahih manin Jesu a suah masiah pen Mary tawh na lumkhawm lo hi. Tua ahih man Mary tawh lumkhawm lo ahih man pen Mary a sunga nau pen a siangtho nau gek. Hih Jesu pianna khang uh suk lehang pen a pi a pute pen a ngina a omte hangin ah a ngina het lo uh zong pawlkhat na om hi. Judah te in ah khanggui a sim uh ciangin numei tawh khanggui na sim lo a, pasal tawh khanggui na sim hi. Ei Zomite mah tawh kibang hi. Ahi zongin Jesu suah nadingin ah numei a kisim pen li kimu thei hi. A khatna, Judah tapa Er i a zi Tamar, a nihna Rahab, a thumna Ruth hi a, a lina Bathsheba ahi. Tamar pen kua hiam? Joseph in ah tapa 12 nei in ah, tuate lak pan in ah Judah min nei pai. A tapa a u pen Er tawh na kiteng a, tua khit tak ciangin ah Er pen Pasian muhna ah hoih lo gamta ahih manin Pasian in na that a, tua ciangin ah a naupa in na luah leuleu in ah, a upa zi na luah to leuleu in ah, amah zong Pasian muhna ah gamtat hoih lo in Pasian na that leuleu. A tapa nih nautum pen ngak ding ci leh lah, naupang lai ahih manin Judah in ah na beh na khong a ciah kik in, a tom in ah ngen lehang pen tua bang a ciah khit, a ciah tak ciangin ah a sawt veina ciangin ah tawm, a sawt zaw deuh ciangin ah hun sawt tawh hong pai to tak ciangin ah Judah pen a monu Tamar tawh nei, ta nei ci pak nei, mo om khawm ci pak nei. A monu Tamar pen numei kizuak a pen om khoppih a, tua om khopna sung uah ta peng, ta nih hong nei a, tua tate pen a peng hi in ah, Matthai a lian 1na sungah na kimu thei. Matthai a lian 1na sungah a tate na kimu a, Matthai a lian 1 a neu 2na panin ah en suk lehang pen Judah in ah a monu Tamar tawh a neih a ta pen Perez, Perez le Perez le kua hiam? Tengah A min cian nawn lian cing in ah, Perez le khat na nei a. Ahi zongin hih Tamar pen numei ngina lo hi lo hi. Ahi zongin amah meigong baih a pasal in nusia baih ahih manin a teekpa tawh a mawh numei hong suak hi. A nihna Rahab nuntakna hi leng pen Rahab pen Judah mi hi lo a Kanaan mi ahi. Kanaan mi, Rahab pen Kanaan mi ahih banah numei kizuak Joshua a lian 2na sungah en leng pen na kimu thei a. Numei kizuak Israel mite in ah Jericho kulhpi, Jericho khuapi la dingin ah a lak ma un ah Joshua in kamtai nih na sawl a. Tua kamtai nihte pen hih Rahab in na huh ahih manin Israel mite a pai kulhpi a sim uh ciang Rahab le a inn sunga omte na suak ta hi. Bang hang hiam? Rahab in pen Pasian mite huh, Pasian mite panpih ahih manin amah le a inn sunga om mite in suahtakna ngah hi. Suahtakna a ngah khit banah hih Rahab pen Israel mi ahi Salmon tawh hong kiteng a, Salmon tawh hong kiteng ahih manin Topa Jesu khanggui tawh a kizom numei hong suak e. A masa amah nuntakna pen Judah mi hi lo, Kanaan mi. Tua khit tak ciang numei paktat hi sawnsawn lai napi in ah Jesu khanggui kisimna hong kihel citciat hi. Bang hang? Aman Pasian mite pen na honkhia, Pasian mite na huh, Pasian mite na panpih ahih manin Jesu khanggui kisimna na kihel hi. A thumna Ruth nuntakna en leuleu leng pen Ruth pen kua hiam? Ruth pen Moab mite, Moab mite hi a, pasal nei in ah a pasal in ah sihsan in a sih tak ciangin ah a teeknu ahi Naomi zui in ah Bethlehem ah hong ciah uh in ah Bethlehem panin ah pasal kik nei ci mai. A tom in ah pasal kik nei. A pasal pen kua hiam? Boaz. Boaz pen kua hiam? Hih Rahab le Talmai, Rahab le Salmon i a tapa Boaz tawh na kiteng hi. Hih Ruth nuntakna zong pen en le hang meigong mah hi. Meigong ahih khit banah Moab mi, Judah mi hi lo, Moab mi na hi sawnsawn lai hi. Ahi zongin Jesu khanggui ah na kisim hi. Tua manin ute naute, hih a nuntakna en le hang pen Rahab nuntakna hi zong, Talmai nuntakna hi zong, Ruth nuntakna hi zong, Rahab nuntakna le Ruth nuntakna pen etteh taksa mahmah hi. Rahab in bang hih hiam? Pasian mite, Pasian nasemte na huh na panpih hi. Ei zong Pasian nasemte, Pasian mite pen gen, mi kuakua a gensia zong na, gensia lo na, Pasian mite pen huh in, i hih zawh zah tawh huh in panpih ding, huh in cih ciangin ah sum le pai tawh huh ding cihna hi pah lo a, thungetna tawh i hih theih zahzah in ah huh in panpih zel ding hi hang, panpih tawntung ding hi. Ruth nuntakna zong pen, Ruth pen Moab mi hi napi in ah a teeknu Naomi pen Bethlehem ah na zui hi. Bethlehem i cih pen a khiatna taktak in bang hiam cih leh ansal, ahih kei leh hih khomun inn maw, Bethlehem in pen ansal cihna hi a. Tua Bethlehem ansal khomun inn sungah pen khomun ahi an, nuntakna an ahi Jesu hong suah pen nakpi takin ah kilawm hi. Jesu in bang ci, kei nuntakna khomun ka hi hi, kei nuntak tawntungna an ka hi hi, na ci hi. Tua ahih manin hih Ruth in pen a teeknu masa ahi Naomi pen Bethlehem ansal khomun ah hong zui a, khomun in hih hong zuih tak ciangin ah tua tengah Boaz tawh na kiteng a, tua tak ciangin ah Jesu khanggui kisimna tawh Jesu khanggui ah na kisim hi. A nu ahi Naomi pen, a teeknu ahi Naomi pen na zui. Ei zong i mai-ah a pai Pasian mi ahih kei leh, a piangthak ahih kei leh Pasian nasemte khat pen a nung pan ah zui ding hi hang. Zui ding i cih tak ciangin ah i kikholhpih, i lawm i gual pen a piangthak mi, Pasian a it mi, Pasian a um mi, Pasian a kiptam mi tawh kikhawl ding hi hang. Gentehna, zanin ah Amen. Sia Pau Lian Tuang hiam khat in ah bang na ci hiam cih leh, mo hoih na deih leh tapa hoih neih sawm masa in ci e. Tua mah bangah en zong pen Pasian mizat i suah nop leh Pasian mite tawh kisawlsawl ding hi hang. Jeremiah en le hang pen Isaiah na kisawl a, Elijah en le hang pen Elisha tawh na kisawl hi. Pasian mite pen, Pasian mi, Pasian a umte pen Pasian mite tawh na kikholkhol e. Joshua zong en le hang Mosi tawh na kikhawl. Mi tampi takte lamkalah Mosi gen bangzah tak a gensia zong pen Joshua in kam khat beek gensia ngei lo. Tua tak ciang Joshua in Mosi in ah Sinai mualah ni 40 sung Pasian tawh a kihona Joshua tawh na tonto a, mun khat panin ah mual liah panah Joshua bek nuam a, Mosi mual ah paito in ah Pasian tawh na kiho hi, sun le zan ni 40 sung na kiho a. Joshua in hong tung hak si e ci zong na en tuan lo, na lunghimawh tuan lo a, ngak in a cihna munah ngak ci ta ngak ngiungeu in ah a pu Mosi hong tun dong, a khapa suak ve maw, a khapa Mosi hong tun dong pen ci taktak lungduai tak na ngak hi. Tua manin ute naute ei zong Pasian mizat, Pasian nasemte pen gensia lo ding hi a. Amen. I panpih zawh kei le zong gensia kha kei ni. Tu-in ah Bathsheba nuntakna tawmcik khat i komsuk lai ding hi a. Bathsheba i cih in kua hiam? Solomon i a nu David in a ngalkap mangpa Uriah zi, Uriah i ang pana a suh numei ahi hi. Hih nu zong Jesu khanggui kisimna, Jesu khanggui ah na kisim hi. Ama nuntakna zong en leng pen a kisut numeinu, David kumpi David in a ngalkap bupa ang panin ah a suh numeinu hi napi-in ah amah pen Jesu khanggui ah na kisim sese hi. Tua ute naute, i dinmun maw, ka dinmun niam lua, ka dinmun pen bangmah hi kei, ahi kei leh tua tak ka sepsepna kuaman theihpih kei ci kha kei ni. Vantung leitung tuipi le a sunga om khempeuh a bawl Pasian pen i hihna bangbang hong mu hi. Mite in na hoih bangzah takin i sem zong mite in hong muhpih kei. Pasian hong mu hi. I sungtawngah i ngaihsutnate pen mite in hong muhpih thei kei. I genkhiat ciang pen ah amau hong za, hong theihpih a, i genkhiat loh ciangin ah amau hong muhpih thei lo. Pasian in i ngaihsutnate hong thei. I ngaihsut dingin ah sun le zan i ngaihsut ding bang hiam? Sun le zan i ngaihsut dingin ah leitung thu tuamtuamte hi lo a, Pasian thu, Late sungah bang na ci hiam? Thupha ngah mi i ci-in Pasian thu sun le zan a lungngaingai mi ahi hi, na ci. Tua ciang a banah en suk leuleu le hang. Tu-in ah Joseph le Mary te a pianna pen bang khua hiam? Nazareth khua hi. Nazareth khua i cih in ah Bethlehem tawh tai, lai siamte in ah tai 80 bang kigamla na ci. Tai 80 bang kigamla. Hih Bethlehem ah Nazareth pan ah Bethlehem ah bang hangin bang dingin ah pai hiam cih leh Luka a lian 2 a neu 1 panin ah 7na kikal sung pen sim liang pen kician mahmah. Joseph in ah a zi dingin ah zuthawl a piaksa Mary tawh min kikhum ding, min sayan pia dingin ah Nazareth panin ah Bethlehem ah hong pai. Bang hangin ah min sayan pia dingin ah hong pai hiam cih leh hih tengah simsuk pak ni a Lai Siangtho mun. Luka lian 2 a neu 1 panin ah simsuk ni lah. Tua hun laitakin gam tampi a uk Caesar Augustus in amah ukna gam sung mi a phai-ah a kitheihna dingin mi khempeuh min sayan a kilakna dingin thu a pia hi. Quirinius in Syria gam a uk sawn hun laitak hih bangin mi phai-ah kisimna thu hong piang hi. Tua ahih manin amau khua ciatah min pia dingin mi khempeuh pai uh hi. Joseph zong David suante khat ahih manin Galilee gam sung Nazareth khua panin David suahna khua ahi Judea gam Bethlehem khua a pai hi. Tua bangin minsazian kikhumsak dingin a pai ciangin tenpih dingin zuthawl a piaksa a lawmnu Mary tawh a paikhawm uh hi. A lawmnu naupai hi-a Bethlehem khua ah a tun sungin a nau suah ding hun hong tung hi. Zin tunna ding mun dang khempeuh mi dim khinta ahih manin ganbuk ah tung uh a, a tacil ahi tapasal khat nei-in puan tawh tunin gan an nekna kuang sungah sial uh, a sial hi. Hih tengah Nazareth panin ah Bethlehem ah a paina thu teng kician ziau mahmah hi. Hih pen gen son nawn kei in ah, hih Mary pen tai 80 bang naupai sa in ah, naupai kawm in ah lampai ahih manin tawl mahmah ding hi. Hih zin tunna buk a ngah loh man zong pen bang hi kha ding hiam cih leh tawl mahmah, gim mahmah ahih man zekai hi kha ding hi. Amau i tun ma in ah mi tampi tak na tung khin uh a, zin tun nading khempeuh mi na dim khin ta kha ding hi. Joseph le Mary pen a tun tak uh ciang zinbuk, zin tun nading na zongzong uh a, zin tun nading hong muh loh tak uh ciangin ah ganbuk sungah na tung uh hi. Bang hang, a nau suah hun tung ta, ganbuk sungah na tung a, ei Zolai Siangtho sungah pen, hih kei ka zat Zolai Siangtho sungah hi lian le pen bawngkuang sungah cihna kinget lo e. Ahi hangin ah hih ka zat Kawllai Siangtho sungah hi le pen nuasa khuat ci, bawngkuang sungah nau na sial hi na ci. Lam khat pan en leng hih khua sungah zin tun nading awng nawn kei a cite pen Mary le Joseph pen Topa Jesu i pian nadinga Pasian a gel a nu le a pa hi ei ci-in ah thei in hi le pen nakpi takin ah zin na do nuam lo ding hi. A tung masate hong pen hawlkhia in ah amaute pen na welcome nuam mahmah ding hi. Ahi zongin thei lo ahih manin ci-in, zin tun nading om nawn kei ci-in ah na cihsan uh hi. Ute naute, ei zong i leitung pumpi sungah hih tengah pen a piangthaksa, a piangthak khin ding lah um khin ing. Ahi zongin a piangthak nai lo zenzen i om khak leh i leitung pumpi pen Pasian in bangci Kha Siangtho tenna inn na ci. Tua manin hih zinbuk neite mah bangin mi dim khin ta ei i ci kha hiam? I sungah mun zon hauhnopna, leitung deihna tuamtuamte mun i luahsak kha hiam? Tuate mun i luahsak khak leh tuate hemkhia-in ah Jesu ahi mun pia ni. Leitung deihna tuamtuamte in pen nuntak tawntungna hong pia lo ding a, Jesu in nuntak tawntungna hong pia ding hi. Jesu in bang ci hiam? Johan masa lian 14 a neu 6na sungah, keimah in nuntakna lampi ka hi hi, kei hong sawm lo Pa kiang kuamah tung. Tua manin i leitung ngaihsutnate, i leitung lungsimte pen nusia phot in ah Jesu hong suak naungek pen don masa ni. Tua takte a banah en suk leuleu. Tuucingte thu tawmcik khat kum ding hi hang. Luka a lian 2 a neu 8 pan ah 20 sungah kum thei a. Tuucingte pen ta Judah ten pen tuucingte nunga ka lai post om mah bangin ah tuucingte in Judah mite in lai theite Pasian thu hahkat a kisa mahmah te in pen hih tuucingte pen na neu et vial seu hi, na neu muh vial seu hi. Tuucingte cih in ah amau in Sabbath zong tang kha lo, tawlngak hun nei lo tuucing hi den. Tawlngak hun pen a tuute hong gilkial ding uh. Ahih manin Sabbath zong tang kha lo ahih manin siampite lai theite in ah thukham hilhsiate in ah a neu et uh ahi hi. Ahi zong Thuciam Lui sungah en lehang pen i pupi ahi Abraham gancing tuucing ahi hi a, tua ciang Mosi zong a sungpai tuute cing a, Jacob zong a sungpai tuute mah na cingin, David zong tuute mah, tuu mah a cing ahi hi. I pupi Abraham pen tuucing ahi hangin a tuucinna Pasian phat, Pasian tawh a kizopna pen man mahmah ahi manin, Pasian um ciuhteu Pasian muang mahmah ahi manin, Pasian lawm, Abraham Pasian lawm na kici lian. Mosi zong a Pasian Pasian in ah tuucing ahi a, Pasian in deih, Pasian a lungsim thei, Pasian in ah zang nuam ahih manin Pasian in ah Egypt gam saltanna panin ah a mi a honkhia dingin ah Mosi in a sam a. Tua tak ciangin ah Mosi pen bang zahtak in ah Pasian zang hiam cih leh, Pasian in sun tawh zan tawh a kiopih ciatciat Mosi hi a, mual tawh a kiopih khit ciangin a tuaksuk a kumsuk ciangin ah Israel mite in Mosi pen a et uh ciangin a mai pen a tang in ah mu hi, vang nei in ah na mu hi. Bang hang? Pasian tawh kizom, Pasian tawh hun tampi la cihna hi. Tua khit banah amah pen, Mosi pen Pasian in thukham a piakna le thukham, amah tungtawn thukham pia in a mi saltanna panah Israel mite a honkhia Mosi. Tua tak ciang Jacob nuntakna en lehang, Jacob pen tuucing, a sungte tuucing hi napi in ah Pasian um, Pasian muang, Pasian tawh en lehang pen kilai ci nei, a tom in ah Pasian vantungmi tawh kilai in ah, tua tak ciang ah a man zo ci nei. Tua tak Pasian in bang ci hiam? Na min in Jacob hi nawn lo ding ah Israel kici ding hi. Israel a khiatna in bang hiam? Mihonpite, minampite i pa cihna hi. Tua in pen tuucing panah minampite pa, Pasian a teel ngiat Israel minam, Pasian minam hi. Israel i cih in kua hiam? Jacob. Israel mi 12 i cih in kuate hiam? Jacob ta 12 te hi. David nuntakna en lehang, David pen tuucing hi. Gam sungah a tuucin kawmin ah Pasian phatphat, Pasian thu ngaihsunsun, Late sungah en lehang pen David Pasian thu deihtak a lunggulhna, Pasian a man bang ci hiam? Mun dah ni 1000 om sang Pasian huang sungah ni khat om nuam ka sa zaw hi. Pasian sepsa, Pasian bawlsa na khempeuh a hoihsa hi. Tua mah bang Pasian a phatphat mah bangin ah Pasian in ah mite a lau mahmah hi Goliath pen, Goliath tungah gualzawhna na pia. Tua bek tham lo ah Pasian in David pen Pasian lungtang tuakpa na kici hi. Bang hang Pasian lungtang tuakpa kici hiam? Pasian phatphat, Pasian tawh a kizomna pen man mahmah. Hih tuucing khempeuh i gen hi kei a, tuucing khempeuh Pasian in zang hi i cihna hi kei a, a tuucin kawmin ah Pasian a phatphat, Pasian tawh a kizomzomte pen Pasian in zatpih in ah na zang hi. Ei zong i sepsepna Pasian phatphat ah, Pasian hoihnate mu, Pasian hoihnate ngaihsun in, Pasian hoihnate pulak lai hiam pen Pasian in pen zat cih ta hong zang lel ding hi. Naaman in ah a zi a galsimna pan a lak Israel numeinu a zi sila dingin a bawl in ah, a phak nana pan a dam nadingin ah lampi in hel in ah a phak nana pan na dam hi. Tua mah i om omna tua tak kei bel Malaysia nasem hi. Tuna hi sunga omte hong pen i omna cia pen nasem. Pawlkhatte Singapore, pawlkhatte Sen gamah, pawlkhatte Malaysia, pawlkhat India. Nasemte zong kong thap piak nop in ah bang hiam cih leh, i sepsepna ah hoihtakin a sem ding hi hang a, i pu i pite pen, i boss te pen thu um nai lo mi ahih leh zong i gamtatna tawh lahkhia sawm ding hi hang. I kam, i pau gam, i gamtatna tawh lahkhia ding, lahkhia peuhpeuh le hang pen, amaute in ah i gamtatna hong muh tak ciangin ah, aw, hihte Pasian uptak ei, muantak ei hong ci ding uh. Naaman in a zi sila nu, a zi a nasem nu mah bangin ah i sepsepna, i sepna peuhpeuh ah lungkim takin ah Pasian minthangsak. Tua tak ciangin ah hih tuucingte pen gam sungah om laitak un ah Pasian vantungmi in ah thu na hilh a, lungdamna thu na ngen a, a lungdam huai mahmah thu na ci hi. Lang lungdam huai mahmah thu, bang hang lungdam huai hiam, bang zah ta lungdam huai hiam, sihna hell a tung ding kim lai. Tua mawhna pan a hong honkhia ding Jesu hong suahna thu pen leitungah lungdamna thu lian pen hi. Tua lungdamna thu a genkhia masa pen pen kuate hiam, tuucingte hi. Luka lian 2, a neu 8 pan a 20na kimu thei. Tuucing ahi Tua hangin ah thukham hilh siate in ah a neu et mahmahte uh hi mah ta se leh amaute in lungdamna thu a genkhia masa penpente hi uh. Hih tuucingte zong pen Pasian Jesu Messiah hong pai ding hun ngaklah mahmahte hi kha ding uh hi. Tua ahih man Pasian amaute i ngaklahna, amaute i lungsim thei ahih man amaute tungah na gen hi kha ding. Amau pen lai zong thei lo hi kha ding ahih manin vantungmi in pen bang zahtak na gen hiam cih leh, pai unla Bethlehem ah bawngguang sungah kisial in ah puan tawh a kitun naungek hi ding hi cihna dongin ah na hilh hi. Na ei zong pilna nei keng, siamna nei keng ci kei ni. Pasian a leh i nuntakna leh Pasian in lampi hong gelsak ding, Pasian lam tampi tak hau lua hi. Pilna siamna nei keng ei ci-in ah ka sep zawh bang om kei ci lo ding hang a, ka hihna bangbang tawh Pasian minthangsak sawm ning ei. Ka hihna bangbang tawh Pasian khephungah khamangthang tampi tak tut sawm ning ei. Pasian khephungah khamangthang tampi tak a tunnu a tunpa hih sawm ning ei ci ding hi hang. A thumna, mibilte thu tawmcik khat en le hang a, mibilte pen Lai Siangtho sungah mibil pawlkhat na ci, en pen mibil thum na ci, la sungah zong bang na kihiam, mibil thumte ci-in la na kiphuak a. Tua tak ciangin ah i neu tung mah pan i Sunday school i kah ciangin ah i sia siamahte in ah bang ci hiam, mibil thumte in nisuahna angcipi hong zui uh hi ci. Hi lo hi, Lai Siangtho in mibil thumte na ci lo uh a, mibil pawlkhat na ci uh hi. Mibil, hih mibilte in ah aksipi hong zui uh a, Judahte in ah a geina vuah mi thupi ding khat hong suah ciangin ah aksipi in ah lam hong hilh hi. Aksipi a lamdang khat hong tang hi na ci uh. Tua ahih manin hih mibilte in ah aksipi hong zui uh a, a kipat in ah aksipi zui hi napi in ah Judahte i kumpi ding ahih ciang ci-in ah Jerusalem ah hong tung uh a, Jerusalem hong tun uh tak ciangin ah amaute in ah lam a hilh aksipi hong zui nawn lo in ah amau i pilna, amau i ngaihsutna, amau i theih ut tawm thu tawh kumpi ding ahih ciang ci-in ah kumpi inn hong zong uh a, kumpi inn hong zon tak uh ciangin ah Herod kiang hong tung uh a, hong tung uh a, a gen uh, a thu a late a gen uh ciangin ah bangmah thei lo lua kisa Herod in ah siampite, lai theite na sam in ah hih pen koi a suak ding hiam na ci-in ah, tua tak ciang a suah tanglai in ah kamsangte in ah tua mun tua mun ciang na suak ding hi ci-in a gen a, tua mun a suak thei ding hi na ci. Tua tak ciang mibilte na pai, Herod kumpipa in bang ci hiam cih leh, na pai unla, na pai, na zong unla, na muh ciang kei hong ka biak theihna dingin ah kei kiang thu hong zasak kik un. Herod in pen a bia nuam taktak hi lo a, naupang mu lian le pen that lian ding ngaihsutna hi. Bang hang amah pen a gilo mahmah Herod hi a. Hih Herod pen Lai Siangtho in le pen Herod pen sawm kim peuhmah pen Herod min nei nuam. Ahi zong hih hun lai Herod pen a gilo penpen na ci sawnsawn lai hi. Ahi zong mipilte a paikhiat uh tak ciang a den a nisuahna lam aksipi a zuih uh ahi. Aksipi mah hong zui kik uh a, aksipi a zuih tak uh ciang Bethlehem khua ganbuk sungah bawngkuang sungah Jesu hong mu ta uh. A pat masak in ah lam a hilh aksipi hong zui uh a, a lai pawl khawng a tunkuan uh ciang amau i pilna, amau i theihna pen hong ultungsak uh a, aksipi hong zui nawn lo uh. Tua mah ute naute, ei zong ei pilna, ei theihna, ei siamna tawh Pasian maipha zon sawm i hiam? Tuate tawh Pasian maipha kimu lo ding a, tuate tawh pianthakna, tuate tawh gupna kingah lo ding a, tuate tawh tawntung mun kiluah thei lo ding hi. Tawntung mun i luah theihna dingin ah bang hiam? Upna kisam hi. I upna in bang um ding hiam? Jesu um ding. Jesu in mawh nei keimah nuntakna hong honkhia dingin ah amah nuntakna hong pia hi, um ding hiam? Upna pen tampi tak om hi. Biakna tuamtuamte upna nei hi. Muslimte upna nei uh hi. Buddhistte upna nei uh hi. I sanggam Laipiante upna nei uh hi. I upna pen kibang lo hi. I sanggamte nei leh Pau Cin Hau min suangin vangam tung ding na lamen uh a, hih Kawlte in a Pasian Gautama min suangin vangam tung ding, a Pasian min ciatciat uh. Minsuan a vangam na tung ding na ci. Ahi zongin vangam Pasian kiang tun taktak na dingin ah Jesu min neih, Jesu bek hi. Jesu um bek la neih ding kisam. Hih mipilte in ah lam a hilh aksi a zuih kik uh ciang Jesu mun hong tung hi. Ei zong i upna Jesu tawh, Jesu mitsuan ah i pai leh Pasian kiang i tung ding hi. Jesu in bang ci, keimah in nuntakna kei hi, keimah bek na ci a Jesu in. Lampi dang om lo na ci, keimah bek na ci. Amen. Lampi dang om lo hi. Pasian kiang i tun nading pen Jesu bek lampi hi. Amen. Hih hun lai-in ah mipilte pen hih tengah pai mah hi. Hih hun lai-in ah aksi lam pilna pen na sang mahmah khin ahih manin mipilte pen a dang zong aksi lam pilna a siam mi tampi tak na om ding uh a, a pai lo mi zong pawlkhat na om ding uh hi. Bang hang, aksi mu napi-in ah a pai lo pawlkhat na om ding. Bang hang hiam? Hih a pai lote na pen kum milian ding, kumpi ding, a suak ding cih thei napi-in ah pai lo uh hi. Bang hang? Amau pen awlmawh lo uh hi lel ding hi. Ei zong tuni-in ah Pasian kiang tun nading hih gupna Jesu thu pen kigen gen napi-in ah i awlmawh kei a, leitung vai tuamtuam, leitung deihna tuamtuam tawh i buai luat leh pen maw, hun khat ciang liakthiang pai leh pen hong kila het lo ding a, hong kinusia kiau ding hi. Tua ciang siampite le thukham hilhsiate nuntakna tawmcik khat en ding hi hang. Siampite, thukham hilhsiate pen thukham khempeuh lai siam mahmah uh a, thukham khempeuh na thei. Amau pen Jesu leitung mite hong gup mawhna pan a honkhia ding pa pen hong suak cih pen na um lo vese uh, Lai Siangtho sungah mu napi un ah um hi. Um lo vese, bang hang um lo vese hiam cih leh Nazareth panin ah na hoih piang thei hiam, piang ngei hiam? Tua tak ciangin ah Jesu ii a nu ahi Mary le Joseph zong i theihsa mah hi. Joseph pen lettamapi khat hi a, bang hangin ah hih bangin ah hong, hih amaute ii tapa hi napi-in ah bang hang leitung mawhna puakhia ding Jesu hi thei mawkmawk ding hiam ci-in ah na sang zo lo hi. A san zawh loh mah bangin ah amaute in gupna na ngah lo pah lel ding, na ngah lo pah lel uh hi. Ei zong i pilna, i siamna, ahih kei leh i hauhnate tawh Pasian zon sawm i hiam? Tuate tawh zong kei ni, upna tawh zong ding hi hang. Pilna siamnate tawh i zon leh Pasian hong sang lo ding a, lungsim takpi sungkhia in ah Pasian khe phungah Pasian maipha zong ding hang. Tua ciangah Pasian i mu thei pan ding. Pasian in bang na ci hiam? Jeremiah Lai Siangtho maw, Isaiah maw? Isaiah Lai Siangtho Pasian bang na, pualam kizelhna ahih kei leh antang hih na hoih sepnate hi masa lo a, na lungsim tawng uh na ci. Tua ban sung zong Thuciam Thak Matthai sungah bang, Matthai sungah bang na ngen hiam cih leh, an na tan uh ciang a pualam a kilang thei dingin ah tang kei unla, dahmai pua kei unla, an na tan uh ciang kuama theih loh ding, ahih kei leh thu na ngen uh ciang na inn sawng sung tawng uh ahi zong, tu-a pawlkhatte pen thu i nget ciang mite muh theih dingin ah thu ngen hang a, ngen dingin ah piakkhiatna i piak ciang tu laitak kisam ka sak mahmah Zomite sungah piakkhiatna pia hang, hoih mahmah hi. Ahi zong i piakkhiatna pen mite muh dingin ah piakhia lo ding hi hang. Pawlkhat in piakkhiatna ka pia hi ci-in ah online ah lai khawng post daldal thei hi hang. I piakkhiatna i piak ciang mite muh dingin ah a pia hi lo a, Pasian muh dingin ah i piak ding thupi hi. Mite muh in ah, mite theih in ah piakhia nuam i hih leh pen leitungah i thaman a sang khin hi hang. Vantung i thaman ding pen nuam lo thei ding. Amen. Piakkhiatna i piak dan zong siam ding hi hang. Piakkhiatna i piak ciangin ah hihte tua bang teng ka piaksa hi ci lo ding hang a, kisuanna nei lo takin ah pia ding hang a, Pasian minthanna ding ah pia ding hi hang. Tua ciangin ah a tawpna penpen ah bang hiam cih leh Jesu suahnopna in pen mun dang hi kei. Hotel sung, taih inn sung hi lo a, ganbuk sung zong hi lo a, Jesu suahnopna in pen ei mimal sung hi. Ei mimal sungah Jesu i suaksak mah hiam? Ei mimal sungah Jesu hong suah ngeingei leh maw, a kha nuntakna pan a khum nuntakna hong kilaih ding hi. Sih, mawhna hang sihna a tung ding kim laitak, sihna hell a tung ding kim laitak, Jesu hangin ah nuntak tawntungna Pasian kiang tung ding hi hang e. I nuntak a tawh hih en leng pen Jesu a tuanna lano, lano pen a kisin nai lo lano na ci lai hi. Lano a pai manin mite in lano pai nading a puanzah a phah hi lo a, lano tungah Jesu a tuan manin mite in lano pai nading a puanzah an puante na a puan neihte uh ahi zongin ah nisuh kiangte zongah na phah uh a pahtawina na pia uh hi. A la hang hiam, a Jesu hang hiam? A la hang hi lo a, a la tungah a tu, a la tungah a tuang Jesu hang hi. Tua mah bang ute naute, i sungah Jesu hong tuan naknak leh maw, mi mawkmawk lote hi hang. I sungah Jesu hong tuan ninin maw, leitungah pawi tampi tak kibawl e. Ahi zongin tua i pawi bawlnate pen Pasian vantungah na pawi na bawl lo a, Jesu i sungah i san nini pen Pasian vantungah pawi na bawl hi. Pasian pawi bawlna pen Lai Siangtho sungah pen kihei kikna a pianthak ciangin ah Pasian vantungah pawi na bawl na ci hi. Hih bekbek Pasian pawi bawlna na kimu thei Lai Siangtho. Tua tak ciang singlamteh pen a kimudah penpen, a kilipkhap penpen singlamteh hi. Sia Sim Mang in ah a la phuahna sungah bang ci hiam cih leh, a muhdah huai penpen, a lipkhap huai penpen singlamteh, Jesu hangin ah a it huai penpen singlamteh hong suak ta hi. Tua tak nong na nuntakna pen hong kimudah hiam, hong kiniangniang hiam, hong kisimmawh hiam? Tuate thupi masa lo hi. Jesu i neih ding thupi hi. Jesu nei peuhpeuh leng maw, bangzah takin ah hong kisim a, bangzah tak hong kingen si leng maw, i lungdam thei veve hi. Kei zong zan nitak hih tawh ka teti pangin hi leng pen zan nitak pen palikte in hong man e. Zan nitak biakinn a pai in ah 11 le lang ciang ah cia in ah inn kong mai ka tun lian ciang palikte in ah hong man, amau mi thum in ah hong pai in ci, bang hi di ci, ken khel lo. Card na nei hiam, IC na nei hiam? Nei keng. Bang nei na hiam? Ka card tuak lak. Tua tak le ka zuian siauna lai lak. Hihte tawh kingah lo hi. Thong sungah kong buak ding uh hi. Ken zong lau khet lo takin ah thong sungah om nuam keng. Bang hang thong sungah omsak le uh cin Kawlngam ah nong puak uh kul ding a, Kawlngam pen tua tak ka dinmun uh siat kik ta na kisia hi. Na sep theih nading zong om lo hi, ka ci a. Tua sum bangzah pua na hiam hong ci in ah, ka sumbawm sungah bangzah pua ka hiam ci leh, ka mission sum piak ding pen 200 ka puak, tua zong no na kihel a. Hih teng ka sum puak khempeuh lak in ah hih teng pua ing, ci in ah. Tua ahih leh mi khat, ko mi nih hi in ah, mi khat 2000 tawh kitan un. Mi nih ciang a 4000 ci in ah. Sum nei kei ung, ka sum puak teng na mu khin ve. Hih sum teng zong no i thalawh sa hiam? Kei in nisapi sungah na sem in ah, gimpi tawlpi in ah, kho ul sa kai liang in ah na sem in ah, ka thalawh sa hi. Hih sumte pen na lak nop leh la lel un, om mawh lo hi. Tua ahih leh na sum bawm teng la sak in ah, mission sum ding a ka puak a pen ken pen lau gial lo hi. Ka paipih pa pen mawtaw tung ka tun lian a pen ka lau ci. Ken amah khiam bang lau ken. Bang hang, kei ka tonpih pen Jesu hi ve. Lau nading om lo. Jesu tawh tonkhawm pen lau nading om ngei lo. Hih thongkia dik bek a lau ka hi kei a, thongkia zenzen leng inn lama om ka nusiat ka nu ka pa ka u ka naute pen bang ci dia, sum kisam leh kei pen thong sung ka bangza om ding cih kingen thei lo. Tua ahih manin a nek ding uh kisam ding ahih manin tua pen ka lau hi. Amau a lunggim mahmah ding uh ka lau hi. Thong sungah om leng pen ka ut pen in bang hiam cih, thong sungah om ding, ka sunga Lai Siangtho Pasian kammal ka sim teng thohkhia ding, thong sung pana thongkiate sungah gupna thu gen ding, thongkiate khat teitei thong sung pana suakta hi lo in ah, Pasian thu a zing na khuazing sung pana khuavak sung tun nunpih ding ci pen kei ka ngaihsun hi. Hong kiat ding pen lau dek lo hi. Bang hang Jesu nei khin ta hi ciang koikoi a om zong pen vangam a tung khin, vangam a tung ding pa, vangam a luat ding pa khai man bangmah ka lau kei hi. Ahi zong zan ni ta na sum teng hong laksak kip uh ciang a hong puak in a mun khat hong matna lopi khat mun khat hong khiat sawm na hih teng a hong khiat nung cin. Hih teng hi kei, nong matna uh hih teng hi kei, nong matna uh hua lam hi, nong matna tektek uh vuak khia un. Cia ka na nial a tua na ci leh cin a hong matna vua hong khia uh a. Tua dual lo, tua tak kampau dan leh dual lo, lau lo. Ka tuak khen di ciang. Hehpihna tawh ka sumte zan nih bekbek hi, zan nihte pen mission ka piak ding hi, hong piak kik un ka ci leh kingah lo. Hong piak kik leh nang hong sawm di ci. Hong kei leh lau lo. Ka la tua ciah tuak in a ka tuak khiat ciang a ken bang ci ka hiam ci leh zan pha vo, zan pha ka na khak lai hi. Bang hang hi ba tuahsia tua bang ci zo lai ka hiam? Pasian ka sungah hong piang pen Jesu hi pen. Amen. Kan ute naute i tuah haksatna na lungkia kei ni. Haksatna bangzah ta tuak kha mah ni. I nung le i mai panin ah, i tak le i vei panin ah gensiatna simmawhna i zak kiukiu thei mah ni. Ahi zong tuate ah puk sawm kei ni. Hih la pen, la no pen a kisin nai lo. La no kici ahih manin kho nai khol kei le kilawm hi. A tungah Jesu tuak ahih manin puk le hoi le kilawm napi-in ah, puk hi zong ci lo, hoi hi zong ci lo na, a pukna a hoihna hong kingel lo a, Jesu tuang hi na ci hi. Ahih manin i sungah Jesu hong tuang peuhpeuh le maw, i pukna ding, i hoihna dingte panin zong maw, Kha Siangtho hong huh ding hi maw. Ahih manin bang zong Pasian tawh in Jesu mah muangin, Pasian mah muangin ah um ciuteu ding hi hang. Pasian i nuntak a sianggelsak lo hi. I nuntak a sianggelsak lo hi. Kalsuan simin Honpa ka mai-ah pai a, a itna khut tawh hong makaih hi. A ci thei tawn, mimal kip a ci thei kip ding ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah ing ei, kei hun tua teng hisak ni ei. Lungdam ei le, khutbet ciang tawh buak ni ei. Lungdam mahmah ei, Sia Mang. Nakpi takin thupi ei, tuni pen Luka sung hi na, kei bang tha ngah mahmah ing ei, tu laitak ei, tu laitak December kha tawh kituak lian a mate, tha hong pia thei. Jesu koi a suak ding hiam cih tawh kisai in ah, Jesu suahna ding pen biakinn sung, hotel sung hi lo, kongtai sung hi peuhmah lo mate. Inn hoih sung, sungah suak ding hi peuhmah lo na, eite sungah Jesu suaksak ding hi hang cih tuni in ah hong pulak khia a tapa Topa'n thupha hong piaksak semsem ta hen. Tua bek tham lo in ah, den a siapa i gen mah bang a thong sungah om ding in ah, thong sungah Pasian thu gen ding a cih tak ciangin ah, Lai Siangtho sungah pen thong sung pan a Pasian hopihna a ngah tamzaw maw. A diakdiakin a mite Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah thong sung panin ah Pasian i hopihna awzai mi tampi tak kikhel mite. December kha nipi masa pen Sia Mang in ah nasia takin ah Topa Jesu i suah nopna koi mun hiam cih tawh kisai mite Luka a lian 2 a neu 7 tawh tha hong pia ahih manin ah nakpi takin lungdam mahmah hang cih tua pulak hang e. Kawlgam a diakdiakin i Kawlgam a dingin thungetna nei ni inla, i vekpi in ah mai ahi thei tengin mai hong ngon unla maw. I vekpi in i Kawlgam a ding thungetna nei ni inla, a tawpkhakna ah Sia Mang in mite tawpna hun tawh hong zawhna tawh hong nei suak le cih mite i vekpi in ah kithutuak takin i Kawlgam a ding thu ngen ziahziah ni ei cih maw. Tua tawh, tua khit ciangin ah Sia Mang in ah mite tawpna thungetna hong neihsak le maw. Khupna maw. Ei, lungdam ei le, thu ngen pah ni ei maw guai. Halleluiah, halleluiah, Topa lungdam ung ei, tuni hih bangin Topa hun a hun pha nong pia in. O, na man na tanu na tapate Topa nuam takin nong kihousak hi a. O Topa, tuni in Topa Luka a lian a neu 4 pan Topa Luka lian 2 a neu 7. Aw tha hong pia hi Topa, Sia Mang i nuntaknate nong zatsak manin lungdam ung. Tuni Topa, aw Jesu suahnopna koi ci-in Topa nangmah in, aw Sia Mang tungtawnin Topa kei na tanu na tapate in, aw na man tha hong piakna hangin tha ka ngah mahmah hi. Tuni in Jesu suahnopna Topa, keimau mihingte lungsim lungtangah ahih manin Topa aw na man, aw a lamdang takin tuni in ahi bangin Topa nangmah hoihnate zakha ka hih manin lungdam mahmah ung Topa. Aw tua bek tham loin Topa aw hih gam sungah om tu na tanu na tapate a omna ciat uah, a omna gam ciat uah Topa nangman pi le pute maipha ngahna le pi le pute maipha ngahna ngahsak ngiat inla, aw cidamna ludamna piaksak ngiat ta in. Aw Topa tu laitakin ka omna uh zong kibang lo hi ta mah leh, aw Topa nangmah hoihna hih bangin ah, aw zong tungtawn in Topa kikum khawm thei kei. Aw a diakdiakin Sen gamah om om hi. Aw Singapore, Malaysia, India a tuamtuam panin Topa keute kikai khawm in nangmah hoihnate pulak khawm dingin Topa hih bangin ah nangmah zonnate lungdam mahmah ung. Tua bek tham loin Topa Kawlgam ah ka nusiat uh, aw khuapi tuipite zongin Topa Zomi le kuamah khempeuhte Topa tu laitakin gal le sate tawh kidimin Topa aw hih gal le sa lakah ka om laitak un, aw ukna buluh galkapte khut sungah Topa dinkhua patau in linglawng in khitui naptui dawh Topa aw mi tampi tak a Zomipihte um hi. Tuate a dingin Topa galtaite a dingin ah, aw a kisamna le tuidawnte sitna tuite khempeuh nangman hong siksuak. Aw thauvui thautangte kipawlsak inla nangmah hoihnate Topa nangman hong piangsak ngiat inla Kawlgam ah, aw kumpi hoih mahmah ka ngah theihna dingin Topa nangman thupha hong pia ngiat ta in. Aw ka Kawlgam ah Topa kikhel in tampi tak ngah in Topa aw, aw Zomite, Topa ko Zomite zongin Topa Kawlgam panin a kuakua Topa Muslim gam tuamah kum zong pai zongin paikhia nawn loin Kawlgam ah suahtakna ngam manin Topa aw sum zon theihnate zongin Topa aw suahtakna teng pia ngiat ta in. Lungdam ung Topa, tuni in Malaysia gam sungah zong Topa nangman mat le hen tampi tak hi. Ka Zomipihte uh mat le hente tampi tak hi. Aw Topa maikal ah zong hih bangin Topa nangmah hoihnate kikum khawm thei dingin ah, tu na tanu na tapate ka omna ciat uah nangman hong cingkem ngiat ta inla, aw nangman dam lo mite damna piaksak inla, nong sungah om na tanu na tapate suakta lo mite in suahtakna ngah ngiat a, tu laitakin ka phawk khak lo uh, ka theih khak lo uh zato inn sungah tam mi tampi tak om ding hi. Zato inn sungah om na tanu na tapate zong Topa aw nangman damna teng piaksak inla, aw siavuan siamahte muk le kam khut le khete zangin Topa zatui zahate tawh, aw nangman kituakin Topa ci le sa dingin damna thupha hong piaksak ngiat in. Aw nangmah hoihna teng kilangsak inla Topa aw, hih Zomi ki-omna gup panin Topa nangman leitung gup mun tuam gam tuam a dingin Topa aw, aw thungetsak zelin Topa khat Topa hih bangin thu le late khempeuh Topa ka kikupna nangman nong mu hi. Lungdam ung tuni Topa ka hun neih laite uh Topa zanin dongin nuam takin hong sak inla, hih genkhiatna bawlna dingte zong hong cing hong kem ngiat ta in. Hun le ka vai teng khempeuh Topa zan tawntung khempeuh le nangma khut siangtho sungah bin thum. Buddha ngam ahi hang na Topa a sawt lo na nangmah min Christian gam ahihna le Topa gam hong hisak ta in. Tu laitak na Topa Pasian Malaysia om a diakdiak na Topa dam lo mi khempeuh damna hong piaksak ngiat ta in. Amen. Thongkim mite suahtakna hong piaksak ngiat ta in. Lunggim mite lungdamna hong piaksak na Topa Pasian aw. Malaysia omte Topa Pasian khau sauna thupha hong piaksak ngiat ta in. Amen. Cidamna thupha hong piaksak ngiat in. A sep a bawlna pi hoih hoihte hong piaksak ngiat ta in la Topa Pasian. Tua bek tham lo Topa Pasian aw, inn lamah om Topa ka nusiat uh Topa ka nu ka pa ciat uh Topa cidam ludamna hong piaksak ngiat ta in. Ka u ka naute cidam ludamna hong piaksak ngiat ta in. Amen. A sep a bawlna va Topa lawhcinna dawpaina hong piaksak ngiat ta in. Amen. Kote mahmah hong Topa Pasian aw, khualzin ngam vana Topa Pasian aw, mi ngam mi lei ah Topa Pasian aw, nasem na om ka hih man Topa Pasian aw, a gam mi dan Topa Pasian aw, a gam omzia tatzia khawlziate Topa hong siamsak la. Amen. Topa Pasian aw, mite sepi lawm le ngualte zong Topa Pasian aw, pi le pute zong Topa Pasian aw, a kipahna nasemte hong sak ngiat ta in. Lawm le ngualte Topa lawm hoih pente hong sak ngiat ta in. Topa Pasian aw, ka lawm le ka ngualte uh, ka pi ka pu ka boss te uh Topa Pasian aw, nangma thu a umna lo, nangma hong kheina lo ahi le zong Topa Pasian aw, kote hang na Topa amaute nangma khe phung hong zotna hong sak ngiat ta in. Amen. Tua bek tham lo Topa Pasian aw, ka nu ka pa de Topa, ka nu le ka pa ciat a de Topa Pasian aw, tanu hoih tapa hoihte hong sak inla, nu le pa thumang tanote hong sak ngiat ta in. Amen. U le nau sanggamte a ding ah Topa Pasian aw, sanggam hoih hong sak inla Topa, zi le ta a ding ah Topa Pasian aw, pasal hoih ahi zongin ah zi hoih hong suaksak ngiat ta in. Topa Pasian nong zawhpihsa hunte lungdam ko kawm le Topa Pasian ah, tu laitak in ah Topa na bawlsa ihmut hun ding ah na bawl zan khuamialte sungah ka ihmut a ding uh hi. Natna zan khuamialte sungah Topa natna satna ahi zongin ah Topa lauhuaina tuamtuam patauh dipkuatna te tawh hong kipelhsak inla, ka ihmutna vuah Topa Pasian aw, nangmah vantung mite in Topa koma hong ci hong kem inla Topa, ka nuntakna vuah Topa tu le a tawntungin ah Topa Pasian aw, a beisa un ah nong makaih bang bangin ah Topa tu le a tawntungin ah nang ka siangtho makaih inla, Topa Jesu khat bek min suangin ah Topa ka ut le vai khempeuh Topa komau deihna bang hi lo zaw, nangma deihna bang hi zaw ta hen ci-in ah thu hong gen ung ei Topa Pasian. Amen. Amen. Amen.